Bore da, croeso cynnes i'r Oedfa Fore, croeso arbennig os chi'n weld ni. Yn hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni. A gai ddymuno blwyddyn newydd dda. Dy ddim rhy hwyr, nag i ddymuno blwyddyn newydd dda i chi ar gyfer y flwyddyn newydd. Fe chi'n gweld Meirion sy'n arwen ni yn yr Oedfa Fore. Ni'n dymuno bendith Duw arno fe wrth i fe yn arwen ni. Ac yna, ar ôl yr Oedfa, pidwch brysio bant, mae yna gyfle ni i fwynhau paned gyda'n gilydd yn y cefn, ac yna mae'n ysgol Sul am tua 11:45. Dyle fydd i'n nodi hefyd, mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y cymun. Mae'n Sul cynta'r mis, ac wedi cyfle ni y gymuno gyda'n gilydd yn mwynhau swper yr arglwydd. Prynhawn yma am 5, mae'n wasanaeth Plygain, felly cofiwch am hynny. Ac yna nifer o goeddiadau ynglyn â'r wythnos. Felly bod chi wedi derbyn neges yn ebost yn barod bod ni'n cael wythnos o weddi yr wythnos hon. Mae nifer o weithgareddau ymlaen mwy na lai bob dydd, pethau weddio amdano bob dydd ac yna yn felly gyfarfod yn ystod yr wythnos. Mae yna daflen ar gael hefyd i'r plant. Dyw e ddim jyst yn rhywbeth i'r oedolion i wneud. Mae'r gyfer yr eglwys gyfan. A byddwn ni yn annog chi, os yn bosib, i geisio dod i un cyfarfod. Os chi'n gallu. Ni wedi trial trefnu pethau ar amserau gwahanol o'r dydd i drio siwto pawb. Ond cofiwch, mae'r cwrdd gweddi fan hyn nos Fawrth, fel arfer nos Fawrth cyntaf mis, ni'n cyfarfod mewn tai, ond ni'n mynd i gyfarfod fan hyn gyda'n gilydd nos Fawrth am 7:45, ac yna bach yn gynt yn y nos ar nos Iau, a mae hynny ar-lein. Felly cofiwch am hynny. Edrychwch ar y daflen am fwy o fanylion ynglyn â'r wythnos o weddi. A diolch i Gwydion am roi hynny at ei gilydd. Paned y sgwrs bore dydd Mercher am 9:10, ac yna mae'r clybiau yna gychwyn nos Wener fel arfer i'r plant cynradd am 6 ac i'r plant hŷn am 7. Cofiwch hefyd bod ni'n dechrau cwrs y Darganfod Cristnogaeth. Mae hynny yn cychwyn wythnos i ddydd Mercher ar y 15fed o Ionawr. Cyfle ni dosbarthu rhai o'r cardiau yma, os oes rhywun i chi'n nabod, chi'n meddwl byddai gyda diddordeb, neu chi'n meddwl falle byddai dim diddordeb gyda nhw. Lle chi dal roi gwahoddiad iddyn nhw. Mae hynny'n cychwyn, fel ni'n dweud, wythnos i nos Fercher. Felly cyfle yn wythnos o weddio yn benodol am rhywun i estyn gwahoddiad iddyn nhw. Ac yna, Caerdydd y mis, Gymru fis newydd, yn mynd at waith y Beach Missions, UBM, amser gwych i feddwl am y trath, fi'n meddwl, yn mis Ionawr. Felly cyfle ni roi at y gwaith hynny. Ac yna, Sul nesaf, os dywai mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni yn diolch i ti am y cyfle sydd gyda ni nawr, yn ôl dy drefen di i ddod at ein gilydd i'th addoli di. A ni'n ymwybodol ar ddechrau blwyddyn newydd, bod dim byd gwell gallwn ni fod yn wneud gyda'n amser. Na dod o'th flan di, dod gyda dy bobl di, i'th glodfori di. Ac o Dduw, ni yn gwybod ta beth sydd o'n blaenau ni y flwyddyn hon. Pinau bod yna adegau llawen, neu bod yna siomedigaethau a thristwch. Adlwydd ni'n diolch ti ar un llaw bod ni ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Ond ni yn gwybod, gallwn ni fod yn sicr o dy gariad di drosto ni. Os wyt ti wedi rhoi dy fab dy hun drosto ni, ba beth arall ni wedi gadw wrthon ni, a bod ni'n gwybod bod dim byd y bore yma yn gallu gwahanu ni os y'n ni'n credu o ddi wrth gariad Crist. O Dduw, ni'n gweddio i ti ddangos i ni y rhyfeddod cariad Crist i ni heddi. Arlwydd bydd gyda Meirion wrth y fe yn harwen ni. Ni'n gweddio y byddai'r gair bore yma yn un wyt ti'n ei ddefnyddio yn rymus trwy dysbryd glan
i atgoffa ni y bwy wyt ti, a fe bod ni'n cael narfogi i dy wasanaethu di. Bob dydd, nid yn unig heddi, ond nid yn unig yn yr wythnos, ond yn flwyddyn sydd yn blaen ni. Bod ni'n byw bob dydd yn pwyso ac yn dibynnu ar dy gariad di tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n cyflwyno'n hunain ar oedfa gyfan, yn wir y flwyddyn gyfan, i ti, gan weddion pob peth a byddai Crist yn cael ei ddyrchafu. Amen. Wel, Sul cynta'r flwyddyn, oedfa cynta'r flwyddyn i ni sydd yma, ac i chi sydd adre yng ngwres eich ystafelloedd. I ni'n mynd i gofnodi gyda'n gilydd mewn can ffyddlondeb yr arglwydd. 23 yn Grymawl 2, ffyddlon 1, di-gyfnewid. Ar ôl ni ganu gyda'n fach yma dwywaith, aroswch ar eich trad i ni weddio ac i ganu emyn arall gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw bod ni'n cael dod y bore yma i gofnodi dy ffyddlondeb i ni,
I ni'n diolch, does na ddim un diwrnod, does na ddim un awr, does na ddim un munud nac eiliad, nad wyt ti wedi yn cynnal ni, yn nerthu ni, yn harwain ni, yn diogelu ni, ac o arglwydd i ni am ddod y bore yma i ddiolch, dy fod ti mewn ffyddlondeb wedi bod yn noddfa ac yn nerthu ni, ac yn gymorth hawdd ei gael ym mhob cyfyngder a sefyllfa. I ni'n diolch yn dy ffyddlondeb, i ni wedi bod yn cofio yn y dolyg yma dan fonaist dy fab, Iesu Grist i'r byd, i fod yn waredwr ac fod Crist yn ôl ffyddlondeb, pob gair, pob gweithred ac efuddod wedi mynd i'r groes i farw yn ein lle ni. Ac mewn ffyddlondeb fe ddaeth yr ysbryd glân i eni eglwys ac i gynnal eglwys trwy'r canrifoedd o arglwydd mawr dy ffyddlondeb i ni, ac i ni'n gofyn o arglwydd y byddwn ni'n wir ddiolchgar ac yn gallu dweud y bore yma mai nid yn unig Duw pell wyt ti, ond Duw sydd yn agos yn dy ffyddlondeb i ni pob amser, clod, anrydedd, mawl a bri fo i dy enw di. Amen. Wel, i ni'n canu gyda'n gilydd emyn Nantlais. Yn dy law, mae fy amserau ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Wel, cwestiwn i'r plant. Chi wedi cael quizzes dros Nadolig yn chi? Quiz? Gofyn cwestiwn? Na. O, wel. Am Nadolig boring, gawsach chi. Ni wedi cael quizzes di baid fel teulu. Right, y quiz yw, mae'n quiz syml iawn. Pwy sy'n cofio
Emyr James, gweinidog, y dyn tal sydd yn sefyll fan hyn, fel arfer bob dydd Sul. Pwy sydd yn cofio Emyr James y seis yna? 1, 2, 3. Oes rhywun sydd ddim yn cofio fe y seis yna, ond wedi gweld llun ohono fe y seis yna? Wel, na, dyw e ddim yn digwydd ar y sgrin. Wel, so y cwestiwn yw, cwestiwn arall, sut yn y byd aeth Emyr James o'r seis yna i'r seis, allai ddim stretcho, i'r seis tal yna. Sut oedd hynny wedi digwydd? Sut oedd wedi digwydd? Wel, oedd e wedi bita uwd? Ddim yn aml iawn. Weetabix? Cornflake? Jam? A wedyn ni, beth ych chi'n meddwl yw hoff llysaen Emyr? Tatws? Mi eisiau help fan hyn, Emyr. Mae'r gwyliau drosto, oce? Ti jyst ddim yn pregethu, ti ar duty o hyd. Chi'n meddwl bod Emyr wedi bita tatws, moron, a beth y mam a dad wastad yn dweud, bitwch pethau gwyrdd. Brocoli, oedd rhaid i ni bita cabbage, pob dydd Sul oedd cabbage yn tu ni. A oedd dŵr y cabbage ddim yn cael ei gwastraffu, oedd dŵr y cabbage yn y grefi. Pam na gwymor dal ag Emyr, dwi ddim yn gwybod. Wedyn ni, chi'n meddwl bod Emyr wedi yfed just llawn cwpan, wel, mae'r cwpan lleia yn y capel yma. Just gymryd y hynny o ddŵr. Neu chi'n meddwl bod e wedi yfed mwy o ddŵr. Mae'n siŵr bod e wedi yfed lot o ddŵr. A oedd Emyr yn mynd ar y beic? Ti'n seiclo? O, gyda llaw, fi methu gweld lot. Rhaid ti rili nodan. Oedd Emyr yn seiclo? Oedd Emyr yn codi pwysau? Na, ddim yn codi pwysau. Emyr yn cerdded? Emyr yn redeg? So, trwy'r ffyrdd yma i gyd, daeth Emyr yn dal. Mae fel can yn dweud, daeth Emyr yn dal, daeth Emyr. Daeth Emyr bach yn Emyr mawr. Nawr, fi'n gwybod bod rhai ohonoch chi fan hyn yn fach. Ond i chi'n fwy nag oeddech chi pan gawswch eich geni. Mae yna fabis, wel fi'n gweld un, falle bod mwy o fabis yma bore yma. A i ni'n dymuno, yn wir, mae un babi'n cael ei fwydo ar hyn o bryd. Bydd y babi wrth cael ei bwydo, bydd y babi yn tyfu. Nawr te, y cwestiwn yw, sut y flwyddyn yma, os ych chi wedi dod i gredu, os ych chi wedi ymddiried, os ych chi'n dweud Iesu Grist yw fy arglwydd, Iesu Grist sy'n mwyaf pwysig yn y mywyd i, sut ych chi'n mynd i tyfu yn ysbrydol? Sut ych chi'n mynd i tyfu yn ysbrydol? Wel, roedd na gan, eto dwi ddim yn mynd i ganu'r can yma chwaith, ond mae'n syml, dyw e ddim yn gymleth. Chi'n meddwl pan ych chi'n cerdded, pan chi'n meddwl amdano fe, dyw cerdded ddim yn gymleth ydw e. Un cam, cam arall, weithiau chi'n redeg, ond un cam o flaen y llall. Ac dyna gyd mae Duw eisiau ni wneud ydy cymryd un cam o flaen y llall a hefyd, a dyma'r peth pwysig, darllen y Beibl, siarad â Duw os am dyfu'n fawr, fi'n credu oedd e. So, darllen y Beibl, siarad gyda Duw. So, gofyn i mam neu dad i helpu chi i wneud yn siŵr bod chi'n darllen y Beibl bob dydd. Roeddwn ni mewn grŵp dynion y capel yn ddiweddar yn helpu'n gilydd sut, os yna rhywbeth i ni wedi darllen sydd wedi helpu ni dyfu yn fawr fel Cristnogion. Ac wrth gwrs, oedd nifer ohonon ni'n dweud, darllen y Beibl. A dyma un bachgen yn cydnabod, mae bywyd yn brysur. Mae yn yr ysgol, wrth gwrs mae bywyd yn brysur. A doedd e ddim weithiau yn cael mwy o amser
i ddarllen just adnod. Mae gynno fe app ar y ffôn, app Bible ar y ffôn, a mae'r app yma yn rhoi adnod, a fi yn darllen yr adnod yna. Wel, mewn un ffordd, yna gan. Glywsoch chi fe dros y Nadolig? Nethych chi edrych eto y Nadolig yma ar Mary Poppins? Just a spoonful of medicine, no, a spoonful of sugar helps the medicine go down. Yn gwybod sef sugar yn helpu chi dyfio, mae'n felus iawn. Tymed bach, ond mae tymed bach yn well na dim byd. So, tybed os byddwn ni'n gallu gwneud a ddewid y bore yma, fi mynd i ddarllen y Beibl. Darllen y Beibl, a wedyn ni siarad gyda Duw os am dyfu yn fawr. Gadewch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch fod na blant a phobl ifanc yn yr oedfa y bore yma. I ni'n diolch am rai fi'n yn hannog ni pan oedden ni'n blant ac yn ifanc. I ni'n diolch am rieni falle. I ni'n diolch am athrawon ysgol Sul. I ni'n diolch am ffrindiau Cristnogol. I ni'n diolch am cyfnod gwersyll ac anhadledd ac eglwys hefyd. Oedd yn annog ni i ddarllen y Beibl ac i weddio. I ni'n diolch o arglwydd fod y air di yn lluser ni'n traed ac yn oleuni un llwybrau ni. Ac i ni'n gweddio y bydd plant a phobl ifanc a ninnau yn esiample da iddyn nhw yn darllen y Beibl, yn dysgu falle adnod o'r Beibl ac yn meddwl ac yn ystyried ac yn credu y cyfan. I ni'n gwybod fydd na syniadau ac fydd na pethau eraill yn dod i glyw yn plant a'n pobl ifanc ni, trwy ysgol a trwy ffrindiau a newyddion a teledu, ac i ni'n gweddio felly y byddwn ni'n cadw ni o arglwydd, y byddwn ni ar-lein fel petai, pob dydd gyda dy air di, y byddwn ni'n derbyn y gair, gyda diolchgarwch ac eisiau defnyddio dy air di yn bywyd ni. I ni'n gweddio o arglwydd yn arbennig am rieni, mamau a tadau, byddwn nhw yn annog i plant ac yn cymryd amser adre, fel i ni'n cael amser i fwyta bwyd mwyn tyfu'n fawr. Byddwn ni hefyd yn cael amser fel petai i wledda ac i fwyta o arglwydd mwy na snac ar dy air di mwyn i ni dyfu. O arglwydd, i ni'n gweddio am rai fydd yn dysgu'r gair i ni. I ni'n gweddio am gweinidog a heniried yr eglwys. I ni'n gweddio am athrawon ysgol Sul yr eglwys yma. O arglwydd, bendithia bob un yn ei paratoadau i ddod ar gair i ni, fel y byddwn ni yn cael yn cyfeirio at ti. Amen. Wel, i ni'n troi at y gair bore yma ac ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd Salm. Salm 90. Salm 90. Mae'r Salm yn dweud mae gweddi, a mae fel arfer, ddim yn siŵr ai gweddi Moses oedd e, neu a gafodd ei ysgrifennu gan rywun i Moses. Buodd Moses fyw cyfnod hir iawn, 20 mlynedd yn yr Aifft, 20 mlynedd yn Midian, 20 mlynedd yn yr Anialwch. Felly oedd lot o newidiadau y mywyd Moses, ond roedd na un oedd byth yn newid. A dyma beth mae'r Salm yma'n datgan ar y dechrau. O gadewch i ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd trwy ddweud arglwydd biost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth, cyn genu'r mynyddoedd a chyn esgo ar y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. A rwyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud trowch yn ôl chwif reitrolion.
oherwydd y mae 1000 o flynyddoedd yn dy olwg fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth yn y nos, a rwyt yn ei sgubo ymaith fel breuddwyd, ymaint fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore, ond erbyn yr hwyr yn gwywo ac yn crino. Oherwydd yr ydym ni yn darfod gan dy ddig ac wedi'n brawychu gan dy gyntharedd. Gosodaist ein camweddau wrth flaen, ein pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig, a'n blynyddoedd yn darfod fel ochenaid. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein heinios, neu efallai 40 trwy gryfder, ond y mae ei hyd yn faich ac yn flinder, a'n heibio yn fuan ac ehedwn ymaith. Pwy sy'n gwybod grym dy ddicter a ddigofaint, fel y rai sy'n dy ofni. Felly disg ni i gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Dychwel o arglwydd, am ba hyd, trigar ha wrth dyweision. Digona ni yn y bore athgariad, i ni gael gorfoleddu a llawenhau ein holl ddyddiau. Roi i ni lawenydd gynifer o ddyddiau ag y blinais ni, gynifer o flynyddoedd ag y gwelsom ddrygfyd. Bydded dy weithredoedd yn amlwg i thweision a thogoniant i'w plant. Bydded trigaredd yr arglwydd ein diw arnom, llwydda waith ein dwylo i ni, llwydda waith ein dwylo. O gadewch i ni weddio eto. I ni yn diolch i ti o arglwydd ym mhob cyfnewid sydd o'n cwmpas ni ac ynom ni ein hun. Yr wyt ti yn anghyfnewidiol. Yr wyt ti'n aros byth yr un. Fel craig di-sifil, pan fod y môr i gyd yn symud ac yn rio weithiau, i ni'n diolch fod na graig, a ti yw ein craig, ti yw ein nerth ni. Ac o arglwydd, i ni'n diolch y bore yma am bersbectif y gair, y Beibl, dy fod ti o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Ac i ni'n diolch o arglwydd, nid oes newid na chyfnewid yno ti dy hun. I ni'n gwyddio y byddwn ni'n profi y sicrwydd hynny yn ein bywyd ni. I ni'n gwyddio y bydd sail ein byw yn symud a'n bod ni yn ystod y flwyddyn yma, a'r gadernle dy berson di, Duw y tad, Duw y mab, Duw yr ysbryd glân. Ac i ni'n dod gyda'r salmydd ac yn gwyddio am ddoethineb, disg ni o arglwydd i gyfrif ein dyddiau. I ni ddim yn gwybod hyd a maint a lled ein byw ni, ond o arglwydd wyt ti'n gwybod. Ac i ni'n diolch o arglwydd bod ti'n cuddio rai pethau o ddiwrtho ni. Fydde'r gwybodaeth yn rhy feichus i ni. Ond i ni'n diolch mae'r pethau yr wyt ti wedi datguddio. I ni'n diolch dy fod ti wedi datguddio dy fab yng nghyflawnder yr amser. Fe ddaeth dy fab di, ac i ni'n diolch yng nghyflawnder yr amser, daeth gras i'n bywydau ni, ac i ni'n gwyddio o arglwydd y bydd y gorfoledd, y llawenydd hwnnw. I ni wedi darllen amdano'r bore yma yn lawenydd ac yn orfoledd i ni, ac y byddi di o arglwydd yn llwyddo gwaith ein dwylo. I ni'n gwyddio y bydd calonnau gyda ni i weithio dros yr efengil yn ystod y flwyddyn sydd i ddod, bendithia pob ymdrech. I ni'n gwyddio dy fendith ar yr oedfa heno. I ni'n gwyddio bydd rhain troi fewn
ac yn sŵn o arglwydd y gân a'r garol o arglwydd y fydd y dyn symud. Bendithia Nathan wrth iddo fe ddod â gair byr i ni, ac o arglwydd defnyddio'r cyfan dy ogoniant. I ni yn gweddio dros rai sydd methu bod gyda ni heddi. I ni'n diolch o arglwydd yng nghanol y sefyllfa tywydd. I ni'n diolch o arglwydd am yn tai. I ni'n diolch am aelwyd, cynnes a chlyd. I ni'n diolch am fwyd, mwy nag unwaith yn ystod y dydd. I ni'n diolch am gwmni a chymdeithas. I ni'n diolch o arglwydd yn arbennig am gymdeithas y saint, ac yn gwyddio dy fendith arnom fel eglwys yn ystod yr wythnos weddi hon. O arglwydd, wrth i ni agosau at a ti, a wneud di yn ôl dy ddewyd, agosau atom ni, ac o arglwydd yn bendithio ni, a'n cynnal ni, wrth i ni alw arna ti. Bydd yn agos eto at Cristnogion yn y cyfnod yma o arglwydd yn Ukraine a Syria. I ni meddwl am Beirut o hyd, i ni meddwl o arglwydd am Sudan, i ni meddwl am Cristnogion mewn mannau o'r byd o arglwydd le mae'n braidd yn amhosib i ddwy'n tystiolaeth cyhoeddus i dy enw di. Ac mae'n agost i hynny. O arglwydd, i ni'n diolch am dewrder, i ni'n diolch am dycnwch a'n brodyr a'n chwiorydd o dan y fath amgylchiadau. Felly, o arglwydd, bydd yn agos atynt. I ni yn gweddio o arglwydd y flwyddyn yma, bydd ydi yn adnewyddu tystiolaeth yr Efengil, byw ha dy waith o arglwydd mawr, yng nghanol y blynyddoedd o arglwydd. Ni'n gweddio bydd ydi'n dod â llewyrch o arglwydd, yn dod â gres a gogoniant i dystiolaeth yr eglwys, ac yn achub o arglwydd, yn achub i ti'n gwybod am rai sydd ar ein calonnau ni, rai o arglwydd sydd yn bell, ond allu di ddod yn nhw'n agos, ac yn ni'n gweddio y bydd ydi'n gwneud hynny, gan faddau i ni o arglwydd ein pechodau i therbyn, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, i ni'n mynd i ganu peth o'r Salm, y Salm 90, os ych chi'n defnyddio salmau can newydd. I ni ddim yn canu'r penillion i gyd, fydd y penillion ar y sgrin. Arglwydd biost noddfa i ni. Fe godwn ni i ganu.
Wel, dyma'r cyfnod. Mae yna anogaeth arnom ni i wneud neu ystyried wneud addunedau blwyddyn newydd. Ydych chi wedi wneud adduned blwyddyn newydd? Os na ryw penderfyniad i chi eisoes wedi wneud, sydd wedi eich codi o'r gwely yn barod, ac i chi wedi wneud 5K cyn cyrraedd yr oedfa? Na, ni'n meddwl. Os na adduned allwn ni wneud, fydd o les i ni. Wel, siŵr o fod. Bita, llai, cysgu, llai, redeg, mwy, ac yn y blaen. Ond, beth dwi am wneud yn syml a gobeithio'n fyr y bore yma ydy ystyried adduned ysbrydol. Nawr, mae hyn yn anodd oherwydd mae gyda ni 66 llyfr yn y Beibl a mae nifer o'r llyfrau yma'n fawr. A felly mae'n dipyn o beth i ddewis un adnod, ond dwi wedi gwneud hynny. 2-4, y trydydd bennod, adnod 18. Ac dwi yn gobeithio fydd yr adnod yma yn dod yn bwysig i ni'r bore yma, a gobeithio allwn ni fynd yn ôl yn ystod y flwyddyn i edrych ar yr adnod yma a gweld, wel, sut dwi'n gwneud? Os na modd asesu, sut rwy'n tyfu ac yn datblygu fel Cristion. Mae'r adnod yn hynod oherwydd dyma eiriau ola, Pedr. Pedr disgybl, Pedr yr apostol, Pedr y pregethwr, Pedr y bugail, bugail ysbrydol. Dyma eiriau Pedr, a mae'n gadael y geiriau yma. A gobeithio byddwn ni'n talu ryw bach i Pedr wrth ystyried y geiriau yma'r bore yma. Cynyddwch mewn gras, ond cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd Iesu Grist. Yn harglwydd am gwaredwr Iesu Grist. Iddo ef y bwrgogoniant yn awr ac am byth. Wel, mae'n anogaeth clir yn dywe. Anogaeth yma i gynyddu. Anogaeth i ymestyn ymlaen. Meddyliwch chi fod Pedr yn annog y rai hynny sydd mewn ras. Ac maen nhw ar y linell dechrau, y starting line. Ac maen nhw'n meddwl dechrau, wedi ni mae'r pistol, mae'r gwn yn cael ei danio, a nhw symud dim. Wel, bydde hwnna'n od iawn, yn bydde fe. Pwynt y tanio a'r pistol ar ôl y cyfri yw ewch. Ac wrth gwrs, trwy'r ras, yn enwedig os yw'n ras hir, ymlaen, hyd y terfyn. A dyma mae Pedr yn ei wneud yn y fan hyn. Mae e fel petai yn galw ar ei gryd Gristnogion i fynd ymlaen. Cynyddwch. Pidwch stopio. Pidwch penderfynu, wel, dyna ddigon. Na, cynyddwch. Ewch yn eich blaen. Anogaeth i aeddfedu sydd yma. Anogaeth i aeddfedu ac ymhelaethu. Mae yna gair hyfryd yn y proffwyd Eseia, le mae'r proffwyd yn gofyn i'r arglwydd i ymhelaethu'r babell, fel petai'r plant a'r teulu mynd yn fwy, mae eisiau pabell fwy arno ni. Ymhelaethu, fel disgyblion a chedinwyr. Mae Pedr o bawb, siŵr o fod yn gwybod bod yna berygl aros yn yr unfan. Mae yna perygl i peidio wneud dim byd. Mae Pedr yn cofio y cyfnod le nath e gwadu yr arglwydd Iesu Grist. Ond yn yr adnod yma, mae e'n sôn am fynd ymlaen. Ar pam bod e'n bwysig? Wel, mae'r cyd-destun yn sôn mwy nag unwaith am
ddydd mawr yr arglwydd. Mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Mae Iesu Grist yn dod yn ôl, fydd diwedd y byd, fydd na dilyn, datod, dinistrio y greadigaeth fel i ni'n i adnabod, ac fydd na nefoedd newydd, fydd na deiar newydd, hynny yw, fydd na pethau rhyfedd yn digwydd. I ni'n byw yn y cyd-destun mawr tragwyddol yma. Ond i ni ddim fod i aros yn llonydd. Bod y pethau yma'n wir, mae'r pethau yma yn mynd i ddigwydd, i ni fod i gynyddu. I ni fod i ymateb i alwad Duw ar yn bywyd ni. Fel arfer, mae Pedr yn nodi hyn yn y bennod, mae yna bobl wrth gwrs yn gwatio ar y syniad, dydd yr arglwydd. Ni wedi clywed am hwnna. A mae blynyddoedd, mae yna ganrifoedd, mae yna 1000 o flynyddoedd a mwy wedi mynd heibio. Ac fel mae Pedr yn dweud, maen nhw'n goeglyd beth a ddaeth o'r addewid am ei ddyfodiad ef. Oherwydd beth pan hunodd yr hynafiaid, y mae popeth wedi parhau yn ein golwg ni yn union fel y bu o'r dechreuad. Ond mae Pedr yn dweud, dyna'r byd. Maen nhw'n gwatwar. Dyn nhw ddim yn credu fod Duw. Dyn nhw ddim yn credu fod na fyd ysbrydol. Dyn nhw ddim yn credu fydd na diwedd ar y byd. Dyn nhw ddim yn credu fydd na un newid o gwbl. Ond mae Pedr yn egluro fod amserlen Duw yn wahanol i amserlen ac i amseru dynion. Mae'n dweud yn diwedd, gyfeillio'n annwyl, peidiwch ag anghofio'r un peth, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni ei addewid, fel y bydd rai pobl yn deall oedi. Ond bod yn amyneddgar wrthych y mae, am nad yw newid llysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Pam bod Duw ddim yn dod heddi? Wrth gwrs, ni ddim yn gwybod beth bydd diwedd y dydd. Ond mae e'n oedi achos mae e'n dymuno fod pobl eraill yn mynd i gael ei achub. Fod chi, os nag ych chi eto wedi eich achub, os nag ych chi eto wedi dod i nabod yr arglwydd, mae Duw yn oedi oherwydd mae eisiau chi ddod i'w adnabod ef. Ac ar ôl ddod i'w adnabod, ar ôl cael eich geni i fywyd newydd, wedyn ni cynyddu. Cynyddu. Dyma'r anogaeth. I ni'n bobl, yn ôl y bennod yma, tair gwaith mae Pedr yn sôn am disgwyl. I ni'n bobl sydd yn disgwyl. I ni'n disgwyl am ddwyrnod yr arglwydd. I ni'n disgwyl am ddydd yr arglwydd. I ni'n disgwyl am i ddyfodiad ef. Ac wrth disgwyl, i ni ddim yn gwneud dim byd. Ond i ni'n ymroi i gadarnhau i fyw yn wahanol. Meddyliwch am beth mae'n dweud yn adnod 14 yr enghraifft. Gyfeillio'n annwyl. Gwnewch eich gorau wrth ddisgwyl am y pethau hyn i fod yn ddinam, difau yng ngolwg Duw ac i'ch cael mewn tangnefedd. Hynny yw, mae yna ffordd o fyw. Mae yna ffordd o fyw gwahanol. Ac yn y ffordd o fyw yna, i ni'n dod i'r adnod yma, cynyddwch. Cynyddwch mewn gras a gwybodaeth. Dwi eisiau pwysleisio dau beth yn unig yn yr adnodau yma. Datblygu fel Cristion, a wedyn ni yn ail dymuno fel Cristion. Beth yw'r raglen datblygu? Mae raglen datblygu yn dos weithiau personol, raglen datblygu yn yr ysgol, raglen datblygu i fechgyn sy'n chwarae
chwaraeon arbennig. Datblygu yn bwysig. Ac wedyn ni, dymuniad. Beth yw dymuniad mawr eich bywyd chi? Wel, mae'r datblygu a'r dymuno yn gysylltiedig â pherson. Nid rhywbeth niwlog yw e. Nid rhywbeth, wel, datblygu, yn gwybod beth, sut, ond datblygu cynyddu mewn gras a gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r datblygu yma yn ymwneud â pherthynas. Mae yna rai ohonoch chi yma'r bore yma i chi mewn perthynas, gŵr a graig, neu plant a rieni. Ac fe ddeithoch chi nabod y person, fe welwch i'r person yma tro cynta, wedyn ni i chi di datblygu perthynas â nhw. Wel, yn y fan hyn, y peth mwyaf pwysig mewn bywyd, wrth gwrs, yw cael perthynas â Iesu Grist. A dyw e ddim yn beth od i fi ofyn o'r pwlpit yma'r bore yma, caned yn siŵr, ydych chi mewn perthynas â'r arglwydd Iesu Grist? Does dim perthynas mwy pwysig na hyn. Mae'n perthynas ni a bobl eraill, i ni'n gwybod y trystwch, bydd hynny'n dod i ben. Ond mae perthynas â'r arglwydd Iesu Grist mor bwysig. Ac yn y berthynas yna, dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist yn fwy. Mae'r emynyddes Ann Griffiths, mae hi'n mynegu'r dymuniad yma ond yw hi. O am dreiddio, o am fynd yn ddyfnach i'r adnabyddiaeth o'r gwir, yr unig gwir a'r bywiol dduw. Roedd hi'n gwybod, ond oedd hi eisiau gwybod mwy. Oedd hi'n adnabod, ond oedd hi eisiau adnabod yn well. Roedd hi'n ymwybodol fel yr apostol Paul fod na uchder i gariad Duw. Roedd na ddyfnder. Roedd na hyd, roedd na lled i'r cariad yma. Ac felly mae am ddatblygu. A dyma'r union beth mae'r adnod yma'n dweud. Cynyddwch. Mae yna anogaeth yma. Stretch. Stretch. Ewch yn ewch. Ewch yn ddyfnach. Ewch yn lletach. Ymestynwch yn y berthynas yma. Cynyddwch, ych chi'n sylwi, mewn gras. Nawr, mae gweithred yn bwysig. Fel gewn ni weld mewn munud, mae gwybodaeth yn bwysig, ond mae gweithred yn bwysig. Ond wrth gwrs, nid ein gweithredoedd ni sydd wedi dechrau'r berthynas yma. Trwy ras yr ydych yn gadwedig. Gras sydd yn achub chi. Gras Duw yn Iesu Grist. Ond peidiwch â stopio jyst yn y dealltwriaeth o'r gras hwnnw. Ond mae eisiau cynyddu mewn gras. Gras sy'n datblygu ni, gras sy'n cynnal, gras sy'n nerthu ni. Ac weithiau, dyma pam bod y bywyd Cristnogol yn anodd. I ni'n brwydro, mae yna ddymuniadau eraill gyda ni. Mae yna agenda arall gyda ni, datblygu yn hyn a'r llall. Ond datblygu yn y berthynas o Dduw, mae angen gras arno ni. Ac mae yna addewidion trwy'r 1 a 2, 4 a trwy'r Testament Newydd i gyd sydd yn dweud fydd Duw yn rhoi gras i chi. A fydd na gras yn 2025. A fydd gras yn y flwyddyn yma. A fydd gras yn y mis yma. A fydd gras yn yr wythnos yma. A mae'r Beibl yn dweud bydd. A mae yna le. Mae yna ddarlun hyfryd yn dos o gorseddfainc gras. Mae yna rhywun yn eistedd ar ei orsedd. Ac mae'r orsedd yna yn un graslon. Mae yna ras, mae yna drigaredd, mae yna gariad, mae yna fyddeiant, mae yna heddwch. A fe allwch chi fynd
at yr orsedd yna. Nesewch at yr arglwydd, fel ddwedais i yn y sylwadau bach ar y dechrau. Sut i ni'n mynd i dyfu? Sut i ni'n mynd i gynyddu? Wel, darllen y Beibl, siarad a Duw. Fydd na digon o ras. Ond dyw e'n hyfryd i feddwl, mae'r flwyddyn yma yn gyfle i ni i brofi eto digonolorwydd i rasau. Chi'n cofio Paul yn dod, roedd yna broblem gyda fe. Mae'n bosib mai problem corfforol oedd y broblem yna. Ryw afiechyd, rwy gyflwr oedd yn blino Paul. Ac fel symbol, medde fe, yn y cnawd. Ac mae'n gofyn i'r arglwydd mwy nag unwaith i symud y symbol, digon naturiol. Ond, ateb yr arglwydd oedd, digon i ti fy ngrasi. Mae yna gyfle i ti yn y fan hyn, Paul, i gynyddu yn y profiad, yn y gras yr wyt ti'n cynnig i ti. Mae'n siŵr bod ni ddim yn gweld yn problemau ni fel yna. Dyn ni ddim yn gweld yr heriau i ni'n gwynebu fel cyfle i brofi mwy o ras. Dim bob tro. Ond falle mai trwy y profiadau anymunol y byddwn ni'n cael cynyddu mewn gras. Mewn gras a gwybodaeth. Nawr fel arfer, ni'n rythro i ddweud, mae'r ffydd Gristnogol yn fwy na gwybodaeth. Ydy, mae'n fwy na gwybodaeth, ond dyw e ddim yn llai na gwybodaeth. Mae yna ffeithiau. Un o'r llyfrynau cyntaf ges i, pan ddes i'n Gristion, oedd llyfryn bach o'r enw Ffeithiau'r Ffydd. Clawr, oren, llachar. Dwi'n credu oedd wedi codi o waith Crisnogion a'r Undeb Gristnogol yn Aberystwyth, os dwi'n cofio hynny. Ond geswn ni llyfr bach. A trwy blwyddyn cyntaf yn y coleg, o'n i'n cael astudiaeth fel Undeb Gristnogol ac yn defnyddio llyfryn yma, Ffeithiau y Ffydd. O'n i'n Gristion ifanc, ac felly oedd pob ffaith, number 1, yn ddiddorol. Oedd ymbell i ffaith yn syfrdanol. Oedd ymbell i ffaith yn anhygoel. Oedd pob ffaith yn ardderchog. Oedd y ffeithiau yma cymaint o gymorth. Dod i wybod hyn am Dduw. Nid jyst ffeithiau am rywun neu rhywbeth oedden nhw. Ffeithiau am Dduw. Fan hyn, mae'r ffeithiau wedi glymu a pherson Iesu Grist. Y ffaith yma i fod e'n arglwydd. Mae e'n reoli, ond dyw hwnna'n ffaith ryfeddol i ddechrau'r flwyddyn. Pwy sy'n reoli eich bywyd chi? Pwy sy'n reoli'r byd? Pwy sy'n reoli'r haul, y lloer a'r ser? Pwy sydd yn reoli cwymp? Y cyfodiad yn gyntaf, a cwymp, dinasoedd, gwledydd. Pwy sydd yn cynnal fel arglwydd y cyfan? Wel, mae'r adnod yma'n dweud, y gwybodaeth chi eisiau chi ddal fan hyn, a fan hyn yn eich calon chi yw, y gwybodaeth o'r arglwydd. Ac wedyn ni y gwaredwr. Pa bynnag mes, pa bynnag bechod, pa bynnag ddwfn mae'r pydew pechod hynny, mae yna waredwr. Mae yna un, mae fraichau yn gallu estyn i fewn i bydew, mwyaf di ac aflan yn pechodau ni, a'n codi ni eto yn fyw. So, y ffeithiau a'r gwybodaeth yma. Mae'r gair gwybodaeth yn Pedr wastod yn golygu adnabyddiaeth. Nid jyst gwybodaeth moel, ond gwybodaeth agos ato chi, gwybodaeth cariadus, gwybodaeth cysurlawn. A beth mae Pedr yn annog ni yn fan hyn yw cynyddwch yn y gras ac yn y gwybodaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Felly,
datblygwch. Oes na dymuniad yn eich calon chi i ddatblygu, i dyfu, i aeddfedu, i ymestyn ymlaen y flwyddyn yma. Ac wedyn ni'n ola dymuno. Mae yna ddymuniad. I chi'n gweld y dymuniad ar ddiwedd yr adnod yn di chi. Dyma dymuniad mawr Pedr. Dyma'i ddymuniad ola fe sy'n cael ei gryniclo. Dwi'n eisiau chi gofio am Pedr. Dwi ddim eisiau chi roi'r clod i fi, medde Pedr. Ond sut mae'r llythyr yn gorffen? Iddo ef y bwr gogoniant yn awr ac am byth. A dyma eich dymuniad pennach chi. A fydd pob peth i chi'n dweud, pob peth i chi'n gwneud, pob peth bydd i chi'n ymwneud ag ef, y dymuniad penna i bob ran ac achlysur o'ch bywyd chi iddo ef. Iddo ef. Dwi ddim yn mynd i fyw i fi'n hun. Mae rhaid i fi ofalu amdano fi'n hun. Mae rhaid i fi ofalu am eraill. Mae hwnna'n rhan o'n cyfrifoldeb a dyletswydd hyfryd Cristnogol chi. Ond y peth mwyaf pwysig yw iddo ef. Iddo ef y bod clod a'r gogoniant. Dwi ddim yn gwybod os ych chi'n berson sydd yn y bôn i chi'n byw mwyn plesio bobl eraill. Wel, does dim byd yn bod. I fyddhewch i'ch rieni, gwir, cerwch yr gragedd am ystymwch. Mae yna bach i fod un gilydd. Ond yn y lle gwaith, yn y teulu, yn yr eglwys, iddo ef, y bwr gogoniant. Oedd Eric Liddell, yr hedwr, mae'n debyg, yn dweud, I run for his pleasure. And you to feel his pleasure. Ond oedd e'n redeg. Nid mwyn y clod, nid mwyn y wobr chwaith, ond mwyn plesio Dyw. Oedd Dyw di roi dawn iddo fe. Oedd Dyw di roi corff iddo fe. Oedd Dyw di roi cyflymder iddo fe. Ac oedd e'n redeg. Wel, beth os ych chi mewn cader olwyn? Allwch chi ddim redeg? Wel, mae yna fenyw fiodd mewn cader olwyn. Mae rai ohonoch chi'n gwybod am hanes Johnny Erickson. Ac mae hi'n ysgrifennu fod i eisiau bywyd hi, hyd yn oed yng nghaethiwed y gader olwyn, i fod ei glod ac i ogoniant ef. Mae'n gwybod bod rai ohonoch chi ddim ar un test cerddorol a phawb arall, ond mae rai ohono ni'n hoff iawn o bach. Chymod y dyn bach yna. Mae'n debyg oedd ein ysgrifennu ar ddiwedd pob cyfansoddiad sola deo gloria. Oedd eisiau bobl i fwynhau'r gerddoriaeth wrth gwrs, a mi ddath y gerddoriaeth a clod iddo fe, ond i ddymuniad oedd sola deo gloria. Mae Pant y Celyn, a dyma'r gair ola, yn rhoi fel hyn. Na fod gennyf, ond dogoniant. Pyr sancteiddiol yma thraw yn union nod o flaen fy amrant, pa beth bynnag, nel fy llaw, dogoniant di. Treulio mywyd, fy unig fywyd, dy glod. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, beth bynnag yw'n dymuniadau a'n agenda ni, o arglwydd i ni am ddyrostwng y cyfan i fod dy glod ac dogoniant di. I ni'n gwyddio bydd y flwyddyn yma o arglwydd yn flwyddyn i ddyrchafu Iesu Grist yn bywydau ni, yn bywyd yn teuluoedd ni'n heglwysu ni, yn gwlad ni. O arglwydd mewn manel le ni'n meddwl weithiau bydde fe'n amhosib. Ond o arglwydd y bydd ei dyn ben, ac y bydd na ddatblygu, bydd na gynyddu,
mewn gras a gwybodaeth yn hanes ni. A hynny i ti yn unig. Amen. Wel, fe godwn ni ganu emyn hyfryd gras o'r fath beraidd sain i'n clust hyfrydlais yw. Mae'r emyn yn sôn am y gras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yn braint ni nawr yw i gofio am yr un yma nath arllwys ei gariad ei ras arno ni. Oedd Meirion yn dweud ar y cychwyn yn dod yn gweithio chi blant, chi'n cofio, wel, yn gweithio ni gyd. Dad y mam weithiau yn dweud, cofiwch nawr bita y pys neu bita y bresych. Wel, meddyliwch am mewn plat o fwyd, be byddech hoff, beth ych chi'n hoffi mwyaf yn y blat yna. A mae Duw yn dweud bore yma, nawr, reit, chi wedi cael bwyd, bitwch nawr yr hoff beth. Ni'n dod nawr at wledd, ni'n dod at rhywbeth hyfryd. A mae Duw yn gweud wrtho ni, bitwch hwn, mae hwn yn fuddiol i chi. Ac felly wrth ni gymuno, i ni wneud rhywbeth mae Duw am i ni wneud, mae Crist am i ni wneud, a mae am i ni wneud ein lles ni. I gofio amdano fe. Mi'n cofio rhywun yn dweud wrtho fi, pan y ti'n cymuno, edrych yn ôl i gofio be nath Iesu Grist. Edrych o gwmpas, achos ni'n cyd gymuno. Edrych lan, achos mae wedi atgyfodi ac yn gweddio drosto ti. Ac edrych ymlaen, pan byddaw e nôl. Ac felly wrth i ni gyd gymuno, gadewch i ni wneud hynny. Ac i ddiolch i Dduw. Mae'r bara yn ddi-gluten, a mae gwyn yn ddi-alcohol, ac mae yna gwahoddiad i unrhyw un sydd yn adnabod Crist fel y gwaredwr i gyd gymuno gyda ni. Byddwn ni'n dosbarthu y bara a'r gwyn gyda'i gilydd, ac os wnewch chi gadw y bara a'r gwyn fel fod ni yn cyd fwyta
ac yn cyd-yfed gyda'n gilydd. Dewi, os nid i weddio cynnydd ddosbarthu. Diolch i ti o arglwydd dy fod ti yn siarad gyda ni. Diolch am dy air di y bore yma. Ni'n gwyddio bydde ti yn herio ni nawr bob un ohono ni. I ni ofyn i'n hunain, ydy ni wir yn mynd i dyfu a cynyddu mewn gras yn ystod y flwyddyn sydd yn blaen ni. Efyd yma yw'n dymuniad ni. Ni yn diolch i ti am dy gariad mawr di tuag ato ni. Diolch bod ni'n dod at berson. Diolch dy fod ti yn dweud, dy fod ti wrth y drws yn curo, ac i bob un sy'n credu. Os y'n ni'n clywed ac agor y drws yna, ni'n gallu cyd gymuno gyda ti. Ni'n gwyddio arglwydd, mae dyma bydde yn awydd mwyaf ni. Ni'n diolch i ti am foddion gras. Diolch i ti bod ti wedi rhoi dy air di ni. Diolch am y Beibl. Diolch bod ni'n gallu darllen a trwy waith yr ysbryd glân ni'n gallu deall be wyt ti'n dweud wrtho ni. A ni'n diolch bod ysbryd yno ni. Ni'n diolch i ti am y capel ac am gyd Crisnogion a bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd ar ddi Sul ac yn ystod yr wythnos. Diolch am gwmni Crisnogion eraill. A diolch arglwydd am yr holl bethau yma. Helpa ni yn ystod y flwyddyn yma i fanteisio ar y pethau yma fe bod ni yn tyfu i dynabod di a dy garu di'n well. Ac ni'n diolch i ti am foddion gras bwrdd y cymun nawr. Wrth ni ddod a edrych mas ohono ni yn hunain ac edrych yn ôl ar yr hyn ddigwyddodd. Yn 2000 o flynyddoedd yn ôl, ni'n diolch a bod hyn yn ddigwyddiad hanesyddol. Ni'n diolch bod ti wedi trefnu hyn ers tragwyddoldeb. Diolch dy fod ti'n reoli dros bob peth. Ac ni'n diolch am fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am i fuddod di. Ac wrth i ni weddio arglwydd ar y ti'n gwneud ni'n bobl sydd ddim yn jyst byw i ni yn hunain. I ni'n diolch i ti bod ni'n edrych ar y siampl mwyaf o'r un nath aberthu ei hun ac aberthu gogoniant y nef a dod i'r byd yma. A bob munud o'i fywyd yn meddwl am dy ogoneddu di o dad ac am helpu a gwasanaethu pobl o'i gwmpas e. Ni'n diolch nawr, ni ddod i feddwl am y dyddiau a'r oriau ola. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu a'i fuddod a'i gariad e. Diolch bod ti wedi dystyrio wrth bobl mor wael â ni, a bod ti wedi marw ar y groes mwyn hachub ni. Ni'n gwyddio arglwydd bydde hyn yn dod â llyweunydd mwyaf i ni, a beth bynnag yw'n cynlluniau yn dymuniadau ni, gyfer flwyddyn sydd o'n blaenau ni. Gwyddio am ras arglwydd i fyw y persbectif gywir ac i ddisgwyl yn ymwybodol bod popeth arall yn dod i ben. Ond byddwn ni'n disgwyl am y diwrnod bydd yr arglwydd Iesu yn dod eto i ddangos i bawb mae fe sy'n fuddigol ac o arglwydd helpa ni i'r flwyddyn sydd o'n blaen ni i fyw i ddweud wrth eraill am hyn. Bydde fe newyddion da i ni amrannu ac o arglwydd bydd gyda ni nawr yn y munudau yma. Helpa ni i agosau at y ti. Cyn ni'n gwyddio bydde grym dy gariad di yn toddi yn calonnau caled ni, gan y newid ni, newid yn meddyliau ni, newid yn calonnau ni, ac bydde ti'n rhoi yr ewyllus a'r help yna sy'n angen yno ni, o ddydd i ddydd, i fyw i dy gariad y wasanaethu di. Cymer y clwyd i gyd y dy enw mawr dy hunan. Amen.
Hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gadewch ni gyd fwyta gyda'n gilydd cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro'r yfwch cof amdanaf. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gadwch ni gyd yfed. O Dduwyn Tad, i ni yn diolch bod ni yn gallu cofio nôl am aberthryfeddol yr arglwydd Iesu Grist. I gariad ato ni yn dioddef ein mwyn, yn caniatáu i bobl i dorri ei gorffe, yn caniatáu i'w waed elifo mwyn achub ni o'n pechod, achub ni i fywyd o berthynas a ti dy hun ac a fe ei hun, i berthynas drygwyddol, i obaith trygwyddol. Arglwydd ni yn diolch i ti, ac mor syml yw y cymyn, y bara'r gwyn o arglwydd trwy'r ysbryd glân. Ni'n gweddio nawr bod ni'n sylweddoli, bod ni'n cofio am ein gwaredwr, yn cofio am yr un sydd wedi ein caru, ac o arglwydd bod ni hefyd yn cymryd y cwpan a y bara hyd nes y daw, bod ni arglwydd yn atgoffa'n hunain ac atgoffa'n gilydd, bod na ddydd yn mynd i ddod pan ddaw Iesu Grist yn ôl. Ac o arglwydd ni'n gweddio yn y cyfamser ar ei ti roi'r gwir awydd yna yno ni i dyfu mewn gras ac mewn gwybodaeth, fel y byddwn ni'n byw ei ogoniant ef. O arglwydd ni'n gweddio ar i ni gael rywolwg mwy o'i gariad a'i aber the, ar ni gael golwg fwy ohono ti. Gwneud i gweitha i ni felly nawr, am bod ni'n gofyn y cyfan clod a mawl, i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Oedd e'n taro fi mor syml yw y pethau yma i gofio am Iesu Grist. Ac fe ganwn ni emyn ddigon syml, ond sydd yn dweud diolch i Iesu Grist. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl, y newyddion da sydd yn Iesu Grist. Halleluia. Amen. Ac yr ymwybyddiaeth yna pan o'n ni mewn carchar tywyll di, iddo fi roi goleini. Halleluia. Ac yna o dymuniad y byddai mwy, byddai eraill yn dod i wybod am y gobaith a llawenydd yma. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Cynawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw Dad a chymdeithas yr ysbryd glân fo gyda chwi oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.